Good morning, viewers. Aji phujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Viewers, ajikali hoile ama laga North East laga alag alag states khan te pani khan bishi gira pra, landslides khan bishi hua pra, especially Nagaland te bi hoile bi landslide hoikena kena kurina ekta dumper gari laga driver mura tu hoile etu bi aman pra janibole paise. Etu nishina hatsa tu hoile Assam te bi saise koile bishi pani giri kena hoile Assam laga alag alag districts khan te bishi bia pra affect hoikena ase. Yate aman pra ekta khobor pa laga hisab te hoile Assam te landslide pra tu hoile enika continue pani gira karne yate kom se kom panch jon manu khan toh muri jai kena ase koina janibole pai ase. Aru etu tu hoile choita districts te bishi bia pra affect kuri kena ase koina bi jankari pai ase. Yate Assam State Disaster Management Authority, ASDMA khan pra koise ki sob etu panchta muri kena thaka dead body khan tu hoile etu khan toh Kamrup Metropolitan District pra ase koina bi tahan pra khobor kurise. Urban Affairs Minister Jayanta Malla Barua pra tu hoile Friday laga din te koise ki tinta maiki khan tu hoile Bonda area, kuntu Guwahati laga outskirt area te ase, tate phine bi landslide hoikena aru muri jaise koina bi tai pra koise. Yate Assam laga specially Kaziranga laga jaga te, juntu hoile Brahmaputra laga area phine ase, etu laga area hoile bi aru etu opor te Guwahati laga jaga te juntu Brahmaputra laga area khan ase, etu khan laga area te hoile manu khan bi bishi bia pa laga bi aman pra janibole pai ase. Aman pra etu bi ekta viral video dikhi na thakise, kuntu tu hoile specially Guwahati laga jaga te ekta kunba member of parliament maiki ekjon tu hoile tate phine jai thaka homoi te public khan pra tai laga opor te hi bishi bia pra enika mane kotha pra hamla kurina thakise. MP tu hoile ketia bi enika public khan dukh pai thaka time te najai, hoile bi etu homoi te ja tu hoile, aru etu bi pani laga, pani bishi hoise koina, pani bishi utha piche te rasta te hoile gari pra nami na hoile tai pra ene olop acting mara nishina kuri thakise. Etu karne manu khan bi koise ki etu toh pani gira la nohoi, etu toh flood nohoi, apni ene ahibo paribo, rasta eman sapha ase, four lane nishina ase koise, hoile bi tate toh pani toh manu khan laga matha tak bi punchi kena thakise. Etu homoi te public khan bi bishi hala kurina ase. Public khan pra bi government khan ke bishi criticize kuri ase, kile mane Assam te bi hoile pani toh giri kena bishi sal hoi ase, mane bishi sal pra etia hoile kiman decades pra pani giri kena flood hua ase, hoile bi etu flood ke kile Assam government khan pra etia tak bi control kuribole na pari kena ase, nohole bi kunba preventive measures khan toh kile etia tak bi naloi kena ase, kunba jaga te drainage system khan bi properly kile naloi kena ase koina bi koi ase. Etu nishina hoile juntu Nagaland ke Dimapur te border kurina thaka Karbi Anglong district te bi hoile alag alag jaga te Dhansiri nodi hoile bi, nohole bi alag alag nodi khan pra toh bishi bia pra affect hoikena pani pura uthi jai kena ase koina bi jankari pai ase. Etu karne viewers khan, ama laga viewers khan kiman din video sai ase, apni khan bi hoile enika rainy season te enika homoi te hoile mane pani bishi gira homoi te apni khan bi river side khan toh najaile bhal hobo. Apni khan bi river side te kiba planning ase, picnic kha laga nohole bi birabole thaka laga, etu planning khan toh apni khan etia laga karne olop din karne hoile cancel te kurile sob khan karne bhal thakibo koina viewers khan kiman jone etu video sai ase, apni khan sob ke bi khobor kuri ase. Ekta dangor political development te hoile NCP laga, mane Nationalist Congress Party laga satta legislators khan tu hoile Nagaland pra toh, tahan pra tu hoile etia ruling kurina thaka Nationalist Democratic Progressive Party, kuntu ke NDPP koi, etu khan logot te hoile ja kali laga din te merge kuri loise koina janibole pai ase. Aru etu le Nagaland laga political landscape juntu ase, etu le NDP laga strength toh aru bi uthai dise koina koi ase. Kile mane etia tahan tu hoile 32 members te hoile etia uthi na 60 members Nagaland Legislative Assembly hoise koina bi jankari pai ase. Aru etu announcement tu hoile Minister for Power and Parliamentary Affairs KG Kenye pra tu tai khan laga juntu hoile late evening press briefing juntu Kohima te hoise, etu hua piche tai pra jankari dise. Yate Kenye laga hisab te hoile tate toh nota, mane nine different political parties khan thakise, kuntu NLA thakise, aru etu le NCP laga te third largest, mane etu laga majo te third largest thakise koina bi consider kurise koina bi tai pra jankari dise. Tai pra etu bi koise ki legislators khan pra hoile tai khan laga merger application tu NLA laga speaker Sharingain Longkumer logote pra dise, kuntu pra hoile taike formally accept kuri kena yate necessary juntu procedure khan ase etu khan tu hoile sob tahan pra kurai dise koina bi jankari pai ase. The Department of Power Nagaland pra tu hoile ekta sensitization program tu Nagaland Solar Mission kuntu NSM te Dimapur te hoile May 30 laga din te loise. Kuntu te hoile Central PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana laga bhitor para tahan para kurise koina bi janibole pai ase. Aru etu hoile Deputy Commissioner Dr. Tinojongshe Chang para tu hoile chair kurina thakise. Etu event laga main motive tu nohoile bi main maksad tu hoile awareness kuribole thakise, aru etu opor te solar laga energy ke kineka kuri kena ahi thaka laga din te adopt kuribo, etu laga opor te bi encourage kuribole thakise koina bi tahan para koise. Solar laga juntu maksad ase, etu para ki ki faida dibole ase koile tu hoile, yate subsidies khan bi pabole ase, free smart meters khan bi pabole ase, aru household khan kuntu eligible khan ase, tahan ke easily, mane eku dikdar na, eku jhamela nohoi kena loan khan bi, puisa khan bi pai jabo koina bi koa ase. Yate Additional Chief Engineer, Engineer R Lobosang Jamir para bi hoile mission laga benefit laga opor te aru implementation laga plans laga opor te bi tai para detail para jankari dise. Etu program para tu hoile vendor laga experiences khan aru etu opor te ekta interactive session khan bi hoise koina bi jankari pai ase. Etu event ke follow kura piche Doctor Alam para tu hoile Dimapur logote tour kurina yate juntu development projects khan ase, specially solar mission ke focus kura laga etu laga opor te review khan bi dise koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Ja kali laga jankari pa laga hisab tu hoile Friday laga din te Bhopal koina thaka jaga te hoile yate ekta bike aru auto laga majo te laga lagi hua piche te duita teenage laga mota khan tu hoile jokhom pai kena ase koina janibole pai ase. Yate juntu etu bike thakise etu loi collide hoi kena mane lagi jaise koina koa ase, aru etu laga piche te hoile auto te bi jai kena hit kurise koina koa ase. Etu auto tu hoile loading auto thakise aru etu logot te bi jai kena lagi jaise koina koa ase. Yate etu mota khan kuntu laga sal tu hoile khali 16 aru 17 sal laga thakise. Tahan tu hoile TT Nagar Stadium te jai thakise koina koa ase bike te. Aru etu homoi te hoile etu hadsa hoise koina koa ase. Auto aru juntu hoile tahan laga bike laga majo te laga lagi hoise. Hoile bi etu duijon juntu teenage mota khan thakise, tai khan tu hoile Isor la morom para koile bi tahan tu hoile eneka eku bi eneka casualties to mane manu khan mora laga eneka tu nohoi, hoile bi tahan bishi bia para critically injured hoi kena ase koina bi khobor pai ase. Etu mamla opor te hoile Bhopal police khan para investigation kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.